צו האלט מען דף קוף בית עמוד א', מיתיבי. געוואלדיג, אפאר שורות פון אויבן מיתיבי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש שליחות sponsor דער חודש, די נעקסטע חודש, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים עליו השלום. so די גמרא גייט פרעגן א קשיא אויף די יסוד פון רב. רב האט געזאגט אז משה רבינו איז געווען כהן גדול, ער איז געווען א כהן, דאס האב איך נאכנישט געזאגט לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום. די גמרא מיתיבי, לאמיך דיר פרעגן א קשיא from the following ברייתא, די ברייתא זאגט, חמש חמש שמחות, שמחות, היתה אלישבע, אלישבע בת עמינדב וואס איז געווען די ברודער פון נחשון בן עמינדב, האט געהאט פינף specials, די ווייב פון אהרן, האט געהאט פינף special statuses, פינף special titles לאמיר עס רופן, number one, יתירה על בנות ישראל, מער פון די רעגולער אידישע פרוי. number one, יבמה, איר שוואגער, right, טאמער יבמה, טאמער זי וואלט געשטארבן אן קיין קינדער וואלט איר שוואגער איר מייבם געווען, דאס הייסט משה רבינו מלך איז געווען קעניג. די קשיא איז שוין דא. ער איז געווען קעניג, ער איז נישט געווען כהן גדול. דאס איז די קשיא. אבער די גמרא גייט, די גמרא ברענגט צו די גאנצע, איך ווייס דו גייסט ענטפערן, ניין, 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 אבער דו פרעגסט גוט, דו פרעגסט גוט. so יבמה מלך. אישה איר מאן כהן גדול. בנה איר זון אלעזר. די גמרא גייט פרעגן א קשיא, דו פרעגסט גוט, איך ווייס וואס דו פרעגסט, די פאקט אז ער איז געווען קעניג מיינט נישט אז ער איז נישט געווען קיין כהן גדול. ניין, איש כהן גדול זעט מען אז מלך. משה נישט, okay, די גמרא גייט נאך ווייטער פרעגן א קשיא. איש כהן גדול בנו, איר זון אלעזר איז געווען סגן, בן בנו איר אייניקל געווען פנחס בן אלעזר, איז געווען משיח מלחמה, ואחיו איר ברודער נחשון איז געווען נשיא שבט פון יהודה. אבער מיט דעם אלעם ואבילה איז זי געווען מורא'דיג צובראכן על שני בניה אויף אירע צוויי קינדער וואס זענען נעבעך נפטר געווארן, נדב און אביהוא זענען יענעם טאג געשטארבן. so די גמרא וויל ארויסברענגן פארוואס טאקע האט די תנא אנגעכאפט די ברייתא אז אלישבע אשת אהרן איז געווען געהאט די פינף specialties, פארוואס האט מען נישט אנגעכאפט אז אהרן אליינס האט געהאט די specialties, וואס עפעס גייט מען צו די שוועסטער, די ווייב וואס האט געהאט די פינף זאכן, אז ער איז געווען כהן גדול, ברודער מלך און זון סגן, די אייניקל משיח מלחמה, און זיין שוואגער איז געווען נחשון בן עמינדב. זאגט דער מהרש"א, אז די תנא האט אונז געוואלט ווייזן, ארויסברענגן די אבילות פון אלישבע אויף אירע קינדער, דאס האט נישט געקענט זיין ביי אהרן, ווייל אהרן האט נישט געמעגט האבן קיין דין אבילות, א כהן גדול האט דאך נישט קיין דין אבילות, ממילא האט עס געמוזט זיין אויף איר. now, אין שאלות ותשובות ציץ אליעזר, ברענגט ער דארטן א בריוו פון פני מנחם פון גער, ער זאגט אז די אבילות פון אלישבע איז געווען, דאס אליינס איז געווען א לויב, פארוואס? היות ס'איז נישט געווען ווער ס'זאל מאבל זיין אויף נדב און אביהוא, ווייל לאמיר געדענקען, זיי האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט, האבן זיי נישט געהאט קיין פרויען, האבן זיי נישט געהאט קיין קינדער, זיי האבן אויך נישט, מ'זעט נישט זיי זאלן האבן שוועסטערס, די טאטע און די ברודערס האבן נישט געמעגט האבן קיין אבילות, און אבילות איז א טובה פאר די נפטר, די נשמה האט א עליה פון דעם, ממילא האט זי מיט דעם געטון א דבר מצוה מיט די אבילות, זי וואלט ארויסברענגן אז זי טוט א specialty לכבוד די אבילות, די מצוה פון די אבילות. זאגט דער ציץ אליעזר, דאס איז די קשר צווישן די פינף שמחות און די אייוועלט, די דאפלטע אייוועלט, ס'איז צוויי separate עקסטרע שבחים פאר די אלישבע, זיבן לויבן, און וואס מרומז אין די נאמען אלישבע, זי איז געווען א דערהויבענע פרוי מיט זיבן special זאכן וואס זי האט געטון יענעם טאג, וואס זי האט געקלאגט יענעם טאג. יבום איז יא דא? וואס? יבום איז יא דא? יבום? זיי האבן נישט חתונה געהאט, וואס איז שייך יבום? פרעג פאר פאר איר. זי האט געהאט קינדער. פאר די שבע געווען אלס דעמאלס. אז זי האט קינדער נישטא קיין יבום. ניין מען זאגט יבום א. יבמה מיינט די שוואגער, ס'איז א וועג פון זאגן שוואגער. לעיקוואד שוואגער? יא יא יא. למעשה איז נישט שייך קיין יבום. זי זאגט א גאנצע תורה אויף דעם אז אויף די אבילות פרעג איך צו יבום איז יא שייך. אויך נישט. ניין ווייל זי האט קינדער איז נישט שייך קיין יבמה. plain plain שוואגער. ס'איז נישט שוואגער, שוואגער איז א אנדערע זאך, ס'איז שוואגער שוואגער. ס'איז א אנדערע זאך. יא, על כל פנים, קתני מיהת האט מען אבער געזען, יבמה, די שוואגער, מלך איז געווען קעניג, איז די גמרא מדייק, אזוי ווי ר' משה האט געפרעגט, מלך, ער איז געווען קעניג, אבער כהן גדול לא, לכאורה מסתירה צו רב, וואס רב האט משה געווען כהן גדול. זאגט די גמרא, אזוי ווי משה האט געענטפערט, אימא זאג, אף מלך, משה איז אויך געווען א קעניג, חוץ פון דעם וואס ער איז געווען כהן גדול, so ער האט געהאט א special מעלה, ער איז געווען קעניג on top פון דעם וואס ער איז געווען כהן גדול, און אהרן איז געווען plain כהן גדול, משה רבינו האט געהאט א עקסטרע זאך. go ahead. go ahead, זאג. ער געוואלט האבן ביידע, יא, ער געוואלט האבן די זאך. okay, מען וועט זען פסוקים אז ער איז יא געווען כהן גדול, okay. ס'האט אים געבאדערט, אך מען זאל זיין, לויט וויאזוי מען לערנט יעצט אז משה רבינו איז געווען כהן גדול, אויכעט, איז די קשיא ווייטער, ער האט געגעבן פאר אהרן כהן גדול, זאל זיין ער האט אויך געהאט, אבער גענומען מלך plus כהן גדול, די גמרא לערנט אן אז ער האט געהאט ביידע, אימא אף כהן אף מלך האט אויך געהאט ביידע, אבער ס'קומט אויס אז אפילו א פרוי וואס איר שוואגער, איר מאנ'ס ברודער, איז א חשוב'ער מענטש, איז א זאך וואס מען רעכנט זיך מיט דעם, מען האט איר מכבד געווען, right? מען זאגט אז איר שוואגער איז געווען מלך, ס'איז א זאך וואס מען האט זיך גערעכנט. So back פון דעם ספרי גמרא, ס'איז דא א ספר ברענגט ער צו פון תורה לשמה, אז די די גמרא זאגט אז א אשת חבר איז כחבר, און ממילא דארף מען מכבד זיין א אשת חבר, ס'געווען פלעצער ווי מען האט איר געגעבן קודם אריינצוקומען אין בית מדרש, פשוט די basic כבוד כיבודים, חוץ דעם איז געווען פלעצער ווי מען האט זיך אויפגעשטעלט פאר רעבעצינס, א אשת חבר כחבר, מען האט געגעבן קוויטלעך פאר חשוב'ע פרויען, ס'דא אזא סארט זאך. נאר איז די שאלה, וואס איז מיט א פרוי וואס איר מאנ'ס ברודער איז די רב, לאמיר זאגן, די שוואגער, איז דא א ענין מכבד צו זיין צו נישט? אבער דא ברענגט א ראי' פון די גמרא, דא זעהן מיר אז יא, דאס איז איינע פון די מעלות פון אלישבע, איר שוואגער איז געווען מלך, זעהן מיר אז יא, די פאקט אז איר מאנ'ס ברודער איז רבי, דארף מען אויך מכבד זיין. זאגט די גמרא, די שאלה האט משה געווען כהן אדער נישט, כתנאי איז א מחלוקת פון תנאים. בשעת משה רבינו איז געווען דארט אין הר סיני אין חורב, ער האט געפאשעט דארט אין די שאף פון די שווער יתרו, האט דער אייבערשטער זיך אנטפלעקט בסנה, א פלאקערדיגע סנה וואס האט יא געפלאקערט, און מען האט די אייבערשטער האט אים געבעטן ער זאל גיין צו פרעה מלך מצרים ארויסנעמען כלל ישראל פון מצרים. און משה האט געפילט אז נישט ראוי צו דער גרויסער מרוב אמתלניתו צו דער גרויסער תפקיד, און ער האט אפגעזאגט און אפגעזאגט און אפגעזאגט נאכאמאל, און דער אייבערשטער זאגט דארטן ויחר אף ה' במשה, דער אייבערשטער האט זיך שטארק געבייזערט אין משה, רבי שמעון בן קרחה אומר, כל חרון אף שבתורה נאמר בו רושם, וואס איז actually כמעט די איינציגסטע עמוד אין גאנץ גאנץ זבחים וואס איז א שטיקל אגדתא, וואס איז אגדתא? So, אביסל יא, אבער דאס איז די גרעסטע chunk און פאר נאך 10 בלאט גייט נישט האבן קיין זכר פון קיין אגדתא. נישט ווייל איך ווייס, ווייל ער האט מיר געזאגט. So ויחר אף השם במשה, רבי יהושע בן קרחה אומר כל חרון אף שבתורה, איבעראל וואס שטייט א חרון אף אין די תורה נאמר בו רושם, there was a consequence, עפעס איז געשען וועגן דעם. וזה לא נאמר בו רושם, דא שטייט נישט, דא שטייט א חרון אף, שטייט אבער נישט קיין punishment. קומט רבי שמעון בן יוחאי און ער דינגט זיך אין אומר און ער זאגט, אף זה נאמר בו רושם, אפילו דא איז אויך דא באהאלטן א סימן אז ס'איז געווען א consequence. שנאמר ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה, הלא אהרן אחיך הלוי איז אין מצרים, דיין ברודער אהרן דער לוי איז אין מצרים. פרעגט רבי שמעון בן יוחאי, פארוואס רופט אים אן אהרן, פארוואס רופט דער אייבערשטער אן אהרן דער לוי, הלא כהן הוא, ער איז געווען דער כהן, נאר וואס דען הכי קאמר, אזוי האט דער אייבערשטער געמיינט צו זאגן, אני אמרתי, איך האב מיין פלאן איז געווען, אז אתה דו משה רבינו כהן, והוא און אהרן דיין ברודער וועט זיין לוי. עכשיו דו האסט יעצט מעורר געווען א חרון אף, הוא כהן, גייט אהרן זיין דער כהן, ואתה לוי, קומט אויס דא איז אויך געווען א חרון אף מיט א שטארקע שטארקע רושם. חכמים אומרים לא נתכהן משה אלא שבעת ימים מלאים בלבד, ער איז נישט געווען כהן גדול, עס איז געווען 7 טעג וואס basically א training, אזוי ווי ס'איז דא א EpiPen איז דא א training EpiPen, ס'איז דא א משל וואס ווייזט ווי אזוי מען טוט עס, משה רבינו איז נישט געווען קיין act, ער איז געווען א acting כהן, but נאר צו ווייזן to show him the ropes ווי אזוי צו טון די עבודה, אבער נישט אז ער איז אפיציעל געווען דער כהן, דער כהן איז אהרן ובניו נישט משה רבינו. So דאס איז איין וועג, ויש אומרים ס'דא וואס זאגן לא פסקו כהונה אלא מזרעו של משה, די קינדער פון משה זענען נישט געווען קיין כהן אבער משה רבינו אליינס האט געהאט א דין אזוי ווי א כהן, שנאמר אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, ומשה איש האלקים, בניו, די קינדער, יקראו על שבט לוי וועלן הייסן לוויים, אבער ער אליינס, משה רבינו אליינס וועט זיין א כהן. ואומר שטייט נאך א פסוק אין תהלים, משה ואהרן בכהניו ושמואל בקוראי שמו, זעהן מיר משה און אהרן זענען ביידע געווען כהנים, האבן מיר צוויי פסוקים אז משה רבינו איז געווען א כהן, קוף בית עמוד א'. פרעגט גמרא מאי ואומר, וואס האט אויסגעפעלט די צווייטע פסוק פון תהלים? די ערשטע פסוק אין דברי הימים זעהן מיר אויך א גענוג א שטארקע ראיה אז משה איז געווען א כהן, ענטפערט די גמרא וכי תימא אפשר וועט מען וועלן מדחה זיין און זאגן אז לדורות הוא דכתיב אז די קינדער פון משה, די פסוק רעדט נאר וועגן די קינדער פון משה, מען רעדט נישט וועגן משה רבינו אליינס, די פסוק רעדט זיך דארט ווען מען האט געציילט דארטן די לוויים, די כהנים, א לאנגע צייט נאך משה רבינו איז נפטר געווארן, איז מעגליך צו זאגן דאס איז די reason פארוואס נאר די קינדער פון משה, נישט משה אליינס even though ער איז אליינס געווען א לוי, דו האסט נישט קיין ראיה אז משה איז געווען א כהן ווייל ער איז שוין נישט דארט געווען so עס איז נישט געווען נוגע, מען האט גערעדט וועגן די קינדער. קען נישט שטיין א פסוק משה ואהרן כהנים? משה ואהרן, נו וויאזוי? משה ואהרן כהנים, וואס איז משה? וואס משה? משה ואהרן בכהניו, פשוט אזוי, איך מיין אזוי איז פשוט פשט, אז משה און אהרן זענען געווען די כהנים, און שמואל בקוראי שמו גייט ווייטער. זאג מיר וכי תימא עס זאגן לדורות הוא דכתיב, און מ'רעדט נישט וועגן משה רבינו, משה איז נישט דארט געווען, אויף דעם ברענגט ער די צווייטע פסוק, ואומר משה ואהרן בכהניו, וואס דארט שטייט בפירוש, סיי משה סיי אהרן זענען געווען כהנים. ס'האסט א מחלוקת התנאים, טאמער משה רבינו האט געהאט א דין פון א כהן אדער נישט. פרעגט די גמרא, really? איבעראל וואו ס'שטייט א חרון אף, איז דא עפעס א consequence? וכל חרון אף שבתורה שטייט נישט דווקא פון די אייבערשטער, יעדע חרון אף אין די תורה איז דא א נאמר בו רושם, והכתיב שטייט אין פסוק, משה רבינו האט געזאגט צו פרעה בחצות הלילה גייט אנקומען די מכת בכורות מען גייט האקן קעפ, שטייט אין פסוק ויצא מעם פרעה בחרי אף, שטייט א לשון פון חרון אף לא אמר ליה ולא מידי, משה האט גארנישט געזאגט צו פרעה, עס איז דא א חרון אף and there was no words exchanged. אמר ריש לקיש מ'האט נישט געדארפט רעדן, ס'דא א מימרא פון א חכם, your action speaks so loud, I can't hear what you're saying, ער האט אים דערלאנגט א פראסק, סטרו ויצא האט אים דערלאנגט א פראסק און איז ארויסגעגאנגען, ער האט שוין גארנישט מער געדארפט זאגן מער פון דעם. So כדי ארויסצוברענגען וואסערע סארט רושם מ'רעדט דא וועגן, נישט סתם א פראסק, נאר לאמיר געדענקען, משה רבינו איז געווען הויעך 10 אמות. פרעה איז געווען הויעך איין אמה, סאו מסתמא משה רבינו איז היינט מסתמא געווען אזוי גרויס ווי ווי די גאנצע ווי די גאנצע פרעה, ס'איז געווען שווער צו אים און מסתמא צו כאפן אויפן באק, אבער אינטערעסאנטע הגהה בדרך צחות קען מען זיכער זאגן, וויאזוי האט ער גע'אימט דארטן, סאו אין ענגליש איז דא, וויאזוי הייסט א באק? א cheek, איינער וואס איז א מחוצף איז קענסט נאכקוקן הייסט cheeky, he is very cheeky. ס'איז א אפיציעלע ווארט, ס'איז א slang פון א מחוצף. so משה פרעה האט דא געזאגט מי השם שאשמע קולו, ווער איז די אייבערשטער איך זאל דארפן צוהערן, איז ער געווען א מחוצף, האט ער באקומען אין די cheek, האט ער באקומען וואס ער דארף באקומען מידה כנגד מידה, cheeky cheeky, האט ער באקומען, פאר אונז אונגארישע איז עס א געשמאקע ווארט. על כל פנים ער איז ארויסגעגאנגען. פרעגט די גמרא מי אמר ריש לקיש הכי האט דען ריש לקיש אזוי געזאגט, והכתיב שטייט דאך אין פסוק, דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה ונצבת לקראתו, זאלסט דיך אוועקשטעלן דארטן צו פרעה על שפת היאור בשעת זיי גייען אין די מקווה דארטן, און וועסט דעמאלטס רעדן צו אים. ואמר ריש לקיש, וואס איז די לשון פון ונצבת, וועסט דיך אוועקשטעלן, וועסט דיך אהערשטעלן ווי א דיפלאמאט, היות פרעה איז א מלך, ער איז א קעניג, והסבר לו פנים, דארפסט אים אפגעבן כבוד, האסט נישט קיין ברירה, ונצבת לקראתו, גיי ארויס אזוי ווי די כבוד וואס מען דארף טון פאר א קעניג. ורבי יוחנן אמר, ניין, ס'מיינט פרעה איז רשע, ער איז א רשע והוא העז פניך בו, ונצבת, be in his face, שטעל דיך אריין אין זיין פנים אזוי ווי א דרך עזות, פיר דיך נישט אויף בכבוד'יג מיט אים. קומט אויס ריש לקיש האלט אז משה האט געדארפט געבן כבוד פאר פרעה, וויאזוי קענסטו זאגן אז משה האט דערלאנגט א פראסק אויב ער האט אים געגעבן כבוד? ס'איז גמרא איפוך תרי איבער די פשטים, ריש לקיש איז דער וואס האט געזאגט אז ונצבת לקראתו מיינט זיין מחוצף צו אים, און פארדעם האט אים דערלאנגט א פראסק, רבי יוחנן זאגט אז וואס מיינט אז ער האט אים געגעבן שיין כבוד. אמר רבי ינאי, לעולם תהא אימת מלכות עליך, דארף אלעמאל מורא האבן פון דער קעניג, דכתיב שטייט אין פסוק, משה האט געזאגט צו פרעה, וואס איז געשען דארטן נאך מכת בכורות, וירדו כל עבדיך אלה אלי וישתחוו לי לאמור, צא אתה וכל העם אשר ברגליך. so משה רבינו האט גערעדט אזוי ווי אין third person, דיינע קנעכט, האט גארנישט דערמאנט פון פרעה, ואילו לדידיה לא קאמר ליה, האט נישט געזאגט אז פרעה אליינס וועט אראפקומען, פארוואס ווייל ער האט אים אפגעגעבן כבוד למלכות. נאך א וועג ווי מ'זעט אז מ'דארף, נאך א מקור אז מ'דארף געבן כבוד למלכות, רבי יוחנן אמר מהכא. איז כבוד למלכות אדער שוחד? שוחד? וואס איז שוחד? ער דארף די מלוכה דאס כבוד. ווי האט ער געריבן די מלוכה? דו קענסט פרעגן, דו פרעגסט גוט, ער האט אים געזאגט אז דו דארפסט אראפקומען צו מיר, ער האט געזאגט בדרך כבוד אז איך האב דיך פארשעמט, דו ווילסט דיך שעמען און נישט פרעגן, דאן איך נישט קענען ענטפערן, איך ווייס נישט אויב איך וועל וויסן די תירוץ, אבער דו קענסט פרעגן. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט מהכא, מ'זעט אין מקור פון דעם, שטייט דארטן ווען די אידן זענען געווען דארט אין הר הכרמל, זיי האבן געזען ווי דער אייבערשטער ענטפערט די תפילה פון אליהו, עס איז אראפגעקומען א פלאם פייער און עס האט אויפגעגעסן די קרבן עולה, און יעדער האט אויסגערופן דארטן השם הוא האלוקים השם הוא האלוקים, עס איז געקומען א רעגן נאך א לאנגע צייט וואס עס איז נישט געווען קיין רעגן, פארוואס? ווייל אליהו האט אזוי געזאגט בשם השם און אזוי איז געווען. so אחאב איז דאך געפארן ווייטער אויפן וואגן קיין יזרעאל, עס שטייט אין פסוק ויד השם היתה אל אליהו וישנה את מתניו וירץ לפני אחאב עד ויעכה יזרעאלה. so even though אחאב איז געווען א קעניג א גרויסער רשע געווען א מלך ישראל אבער געווען א רשע, ווען ער איז געפארן אויפן פערד אליינס איז אליהו הנביא נאכגעגאנגען, ווייל ס'איז נישט קיין דרך ארץ אז א קעניג זאל פארן אליינס, זעהן מיר אז ער האט זיך געפירט בכבוד פאר די קעניג, even though עס איז אים נישט געקומען, ער איז נישט געווען קיין מכובד'יגער קעניג, אבער ער איז געווען א קעניג, האט אים געגעבן די כבוד, זעהן מיר אז מען דארף געבן א כבוד פאר א קעניג. די reason פארוואס מען דארף געבן כבוד פאר א קעניג, די גמרא זאגט אין ברכות דף ט' עמוד ב', אז מען דארף לויפן צו זעהן א קעניג פון א אידישע קעניג, און אפילו א גוי'אישע קעניג זאל מען אויך גיין זעהן, פארוואס? מען מאכט א ברכה, ברוך שחלק מכבודו לבשר ודם, ווייל ס'איז באהאלטן דא עפעס א מעין דמעין, מען זאל זעהן א מלכות שמים, מען זעהט וויאזוי מען פירט זיך אויף מיט א קעניג, קען זיך אויפפירן, ווי קען מען אריין האבן א השערה צו זעהן וויאזוי ס'דארף זיין די מלכות שמים, די יראת מלכות שמים, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות שטייט מען לויפט דא פאר א קעניג, דער וואס האט אמאל געזעהן Mister קים דזשאנג אן וויאזוי מען לויפט פאר אים, literally ס'פארט די לימוזין און ס'דא 10 שומרים literally וואס לויפן אין front פון אים אויף די פיס, נישט מיט קיין cars, נישט מיט קיין motorcycles, מען לויפט אויף פיס, דא א ענין זעהט אויס אז וויל מקיים זיין וואס שטייט דא אז מען דארף לויפן פארן קעניג, אבער צו די די חזון איש האט האט שטארק געשתדלט און געברענגט און גע'עסקנ'ט מען זאל ברענגען רב וואזנער קיין צו זיין די רב פון זכרון מאיר פון בני ברק, ס'איז געווען אונטער זיין גלילות דארט ווי ער איז געווען רב, ווי די חזון איש האט געוואוינט, ער האט געברענגט קיין פון ירושלים קיין בני ברק, ער האט אים געגעבן מורא'דיג כבוד even though דער רבי שמואל וואזנער איז געווען א א פרישע יונגערמאן compared צו די חזון איש, אבער ער איז געווען מרא דאתרא האט ער פארקויפט ביי אים די חמץ האט אים געגעבן מורא'דיגע כבוד, אמאל האבן זיי זיך געטראפן אין די גאס, זיי זענען געגאנגען אן גבאים, ביידע אן גבאים, זיי האבן געשמועסט אין לערנען, נאכדעם זיי האבן געענדיגט, רבי וואזנער האט אנגעהויבן גיין און די חזון איש האט אים באגלייט, האט ער געזאגט רבי ס'איז נישט, דו דארפסט נישט גיין די וועג, you're going out of your way, ס'פעלט נישט אויס, דארפסט מיך נישט באגלייטן, האט דער חזון איש געענטפערט, היות איר זענט א רב, איר זענט א איש חשוב, און פאסט נישט איר זאלט גיין אליינס, א רב איז א ענין פון שררה, אזוי ווי מ'זעט דא, אליהו הנביא נאכגעלאפן אחאב, ער האט אים געוואלט געבן כבוד, איי איז א גרויסער רשע, ביסט א קעניג, ס'דא שררה דארף מען געבן כבוד, א רב להבדיל איז א שררה'דיגע position, און מילא דארף איך דיר געבן כבוד, זאלסט נישט גיין אליינס, איך בין נישט קיין רב האט דער חזון איש געזאגט, דארף איך נישט האבן קיין גבאי, אבער איר טארט נישט אליינס גיין, היות איר זענט א רב. נישט געהאט קיין אפיציעלע פאסטן. נישט געהאט קיין כולל, נישט געהאט קיין ביזנעס, גארנישט. פלא פון א זאך, ער געהאט א אויסגעריבענע אלטע הוט, אבער ריין אן א פלעק, נישט געווען קיין פלעק צו טרעפן אויף דעם הוט, נישט געדארפט גארנישט, אבער ריינקייט, א מורא'דיגע מסודר'דיגע מענטש. אמר עולא, ביקש משה מלכות, א אינטערעסאנטע statement, משה האט געזוכט מלכות, ולא נתנו לו, מען האט נישט געגעבן פון הימל, דכתיב שטייט אין פסוק, משה רבינו איז געקומען דארטן צו די סנה וואס האט געפלאקערט, האט דער אייבערשטער געזאגט, אל תקרב הלום, לאמיר מדייק זיין די לשון הלום, של נעליך מעל רגליך, טו אויס די שיך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש היא. ואין הלום, די ווארט הלום מיינט אלא מלכות, ווייל אונז זעמיר, מען זעט די לשון ביי מלכות שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, מען האט מודיע געווען פאר נתן הנביא, נתן הנביא האט מודיע געווען פאר דוד בשם השם אז זיינע קינדער, דוד המלך'ס קינדער גייען זיין די קעניג עד עולם, און זיין זון שלמה גייט בויען בית המקדש, האט דוד געזאגט, מי אנכי השם אלוקים ומי ביתי כי הביאותני עד הלום, דעם האט מען גענוצט די לשון עד הלום אלס א לשון פון מלכות. דער אייבערשטער האט געברענגט עד הלום פון איין פון אנדערע עק וועלט פון די lowest of the lowest האט אים געברענגט צו זיין קעניג פון כלל ישראל, און מען זעט עס ארויס פון דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה אל תקרב הלום אז ס'מיינט אויך עפעס ענין פון מלכות. אבער ר' דוד שמיל האט געפרעגט א קשיא, קען מען דען פארשטיין משה רבינו האט געוואלט זיין קעניג, עולא זאגט דא א statement ביקש משה מלכות, really משה האט געזוכט מלכות ער האט זיך געדינגען ער האט אפגעזאגט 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 ער וויל נישט פירן כלל ישראל, ער האט נאך באקומען א עונש אויף דעם, ער האט פארלוירן די position, ער האט פארלוירן די כהונה, ער איז געווארן א לוי וועגן דעם, ער האט געזוכט א קעניג, וואס איז פשט פון דעם? וואס איז די הסבר אויף דעם? פון מהריל דיסקין איז דא א beautiful בדרך דרוש א געשמאקע כאפ. זאגט ער די אייבערשטער האט געזאגט צו משה רבינו של נעליך מעל רגליך. די גמרא זאגט אין חולין נאר א קינד האט די physical powers זיך צו שטיין אויף איין פיס און אויסטון א שיך. בשעת ער שטייט אויף איין פיס שטייענדיגערהייט און אויסטון א שיך קען נאר א קינד. א עלטערע מענטש דארף זיך אוועקזעצן און אזוי קען ער אראפנעמען די שיך. Anybody ווייסט ווי אלט איז משה רבינו געווען דעמאלס? 80. די יאר פון יציאת מצרים, משה איז געווען 80 און אהרן איז געווען 83. So משה רבינו איז שוין געווען א עלטערע איד. קומט אויס ניי צו אויסטון די שיך האט ער געדארפט זיצן. אבער לאמיר געדענקען די מקום סנה איז די האט געהאט קדושת העזרה, מ'האט יעצט געזאגט, די אייבערשטער האט געזאגט אדמת קודש היא, אויב אזוי ווער מעג זיצן אין די עזרה? נאר א קעניג! נאר א קעניג האט געמעגט זיצן אין די עזרה, פארדעם האט משה ביקש מלכות כדי ער זאל קענען זיצן און אויסטון די שיך מקיים צו זיין די רצון פון באשעפער. מתיב רבא, האט רבא געפרעגט א קשיא פון די following ברייתא, שטייט דארט, מ'האט געברענגט דארט אין אלישבע די אשת אהרן, רבי ישמעאל אומר יבמה מלך, וואס האט מען פריער געהאט צוגעברענגט איר שוואגער, די מאן פון די מאנ'ס ברודער פון אלישבע, משה רבינו איז געווען מלך געווען א קעניג, now אויבן האט עולא געזאגט אז מ'האט נישט געגעבן קיין מלכות צו משה, דא זעהן מיר אז יא געווען א קעניג, אמר רבא לא לזרעו קאמר, עולא זאגט אז משה האט געבעטן אז די מלכות זאל גיין פון זיינע דורות פון דארטן ווייטער פאר זיינע קינדער און אייניקלעך, די בקשה האט מען נישט אנגעפילט, ער אליינס איז טאקע געווען א קעניג אזוי ווי רבי ישמעאל האט געזאגט אין די ברייתא, but it didn't go further צו די שפעטערדיגע דורות. פרעגט די גמרא וכל היכא דכתיב הלום לדורות היא, מיינט עס דען אויף אלע שפעטערדיגע דורות? והא גבי שאול, די אידן האבן געבעטן פון די אייבערשטער געב אונז א קעניג א אידישע קעניג, שמואל איז געשטאנען האט אויסגערופן אויף שאול ער גייט זיין דער ערשטער אידישע קעניג, גאנץ כלל ישראל האט זיך צוזאמגענומען דארטן צו די מצפה, מען האט געמאכט א גורל, די גורל איז אויסגעפאלן אויף שאול המלך, but he was nowhere to be found, כי נחבא אל הכלים, ער איז געווען באהאלטן, האט מען געפרעגט די אורים ותומים, דכתיב שטייט אין פסוק הבא עוד הלום איש, so די אידן האבן געבעטן ער זאל זיין א קעניג, ער איז געווען באהאלטן, מען האט נישט געקענט טרעפן, די הלום איז געזאגט געווארן אויף שאול המלך אז ער גייט זיין, ער גייט זיין די קעניג, אבער שטייט הלום, און even though ס'איז נישט געגאנגען ווייטער, he און ער גייט זיין קעניג, אבער זרעו לא, זיינע קינדער זענען נישט געווען קיין קעניג, זעהן מיר אז הלום מיינט נישט א permanent chain of continued kingdom, דאס איז די צוויי תירוצים. איבעית אימא וואס זאל איך זאגן א תירוץ, הא הוה למעשה איז געגאנגען צו די next generation, ווייל איש בושת איז אויך געווען א קעניג פאר at least 2 יאר נאכדעם וואס שאול איז נפטר געווארן. איבעית אימא וואס זאל איך זאגן א צווייטע תירוץ, די הלום איז נישט עס איז טאקע בדרך כלל מיינט עס א המשך צו די דורות, פרעגסט א קשיא פון שאול, שאני שאול דאפילו בגויה לא קאים, אפילו ביי אים אליינס איז אויך נישט געבליבן די קעניגרייך, ווייל וואס? ווייל א מענטש קען פארלירן די קעניגרייך וועגן גאות, כדרבי אלעזר אמר רבי חנינא, בשעה שפוסקין דילא לאדם, פוסקים דווקא פאר אים, נישט נאר פאר אים, נאר לו ולזרעו עד סוף כל הדורות, שנאמר שטייט פסוק אין איוב, לא יגרע מצדיק עיניו, די אייבערשטער גייט נישט פארמינערן, מאכן קלענער, פון די צדיק זיינע אויגן, ואת מלכים לכסא וגומר וישיבם לנצח ויגבהו, ווען די אייבערשטער שטעלט אוועק א קעניג אויפן קעניגליכן שטול, שטעלט ער אים אוועק לנצח, פאר אים, פאר זיינע קינדער שפעטער, און ממילא וואלט עס געדארפט גיין אלעמאל אויף נאר און ווייטער, אבער ואם הגיס דעתו, אויב ער האט זיך גרויס געהאלטן הקדוש ברוך הוא משפילו, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ואם אסירים באזיקים ילכדון בחבלי עוני, אויב דו זעסט א מענטש, א קעניג וואס ווערט געפירט מיט handcuffs, האט פול מיט צרות, זאלסטו וויסן וואס האט עס גורם געווען, די גרויס, זיך גרויס האלטן, מען דארשט עס, און סוף שטייט אין פסוק ויגבהו, מען גייט צוקומען צו עניות ילכדון בחבלי עוני, מען גייט פארלירן די chain. Back to the regular program. בעלי מומין איז געשטאנען אין די משנה, בין בעלי מומין, בין בעלי מומין קבועים, סיי temporary בעלי מומין, באקומען א חלק פון די קרבנות, מען צעטיילט זיך מיט זיי, זיי קענען פארלאנגען זייער portion. מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם? דתנו רבנן האט זיך געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די קרבן מנחה, כל זכר בבני אהרן יאכלנו, די לשון כל זכר לרבות בעלי מומין. פרעגט די גמרא למאי, צו וועלכע הלכה גייט מען מרבה זיין די בעלי מומין? אי לאכילה אז זיי מעגן עסן, הרי כבר נאמר שטייט שוין ביי א כהן בעל מום, לחם אלוקיו בקדשי הקדשים יאכל, אז זיי קענען עסן, אלא נאר וואס דען, וואס מיינט, וואס גייסטו מרבה זיין די בעל מום, לחלוקה אז ער קען מאנען זיין חלק אזוי ווי א כהן וואס איז נישט קיין בעל מום. תניא אידך האבן געלערנט א אנדערע ברייתא לגבי א קרבן חטאת, כל זכר בכהנים יאכל אותה, לרבות בעלי מומין, למאי? אי לאכילה, הרי כבר אמור. אי לחלוקה אז זיי קען מאנען, הרי כבר אמור האבן מיר יעצט געלערנט פון ווי. אלא נאר וואס דען, שיכול, איך וואלט געוואלט מיינען אין לי אלא תם ונעשה בעל מום, ער איז געבוירן געווארן נארמאל, ער איז געווארן א בעל מום שפעטער, קען ער קען נאך עסן פון די, ער קען קען מאנען זיין portion. בעל מום מעיקרא מנין אז ער איז געבוירן געווארן אזוי, וויאזוי ווייסט אז ער קען נעמען די חלק פון די קרבנות, תלמוד לומר שטייט אין פסוק כל זכר, אז אפילו א כהן וואס איז געבוירן געווארן א בעל מום גייט אויך באקומען זיין חלק פון די קרבנות. תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא שטייט לגבי די קרבן אשם, כל זכר יאכלנו, לרבות בעל מום, למאי, לגבי וואס? אי לאכילה הרי כבר אמור, אי לחלוקה הרי כבר אמור, אי לבעל מום מעיקרא הרי כבר אמור האבן מיר אויך, נאר וואס דען, וואס שטייט דא דער כל זכר, שיכול איך וואלט געוואלט מיינען אין לי אלא בעל מום קבוע אז אזוי געבוירן געווארן there's no hope there's nothing that's gonna change, ער קען עסן פון די, ער קען מאנען זיין חלקה. בעל מום עובר מנין אז ער קען אויך עסן פון די קרבנות, תלמוד לומר כל זכר, שטייט ביי די אשם כל זכר אז אפילו א temporary בעל מום קען אויך מאנען זיין חלק פון די ירושה. פרעגט די גמרא כלפי ליה, לכאורה פונקט פארקערט, ס'איז מער מסתבר צו זאגן אז א כהן בעל מום וואס איז temporary זאל באקומען א חלק פון די קרבנות ווייל ער איז א qualified כהן, מה שאין כן די בעל מום קבוע has no chance צו טון די עבודה, אפשר זאל ער נישט qualify ען, ס'sound דא פון די סברה אז א בעל מום temporary איז שוואכער ווי די בעל מום קבוע, אבער ס'איז דאך דא א סברה פארקערט, אמר רב ששת איפוך ביסט גערעכט מ'וועט עס איבערדרייען, איך וואלט געוואלט מיינען אז מ'דארף קיין בעל מום temporary ער קען באקומען, אבער א בעל מום קבוע וויאזוי ווייסט ער קען אויך עסן, אויף דעם קומט די לעצטע כל זכר פון אשם, אפילו א קבוע קען אויך עסן. רב אשי אמר א צווייטע תירוץ, לעולם לא תיפוך דריי נישט איבער, ס'דא א סברה צו זאגן ואיצטריך דארף נאך אלץ האבן די special פסוק צו זאגן אז בעל מום עובר גייט אויך באקומען א חלק אין די קרבנות, ווייל סלקא דעתך אמינא, ס'וואלט געווען א צד צו זאגן כי פייזל מן בית, כי טמא, מ'זאל צוגלייכן די כהן בעל מום אזוי ווי איינער וואס איז נישט ריין. מה טמא, דער כהן וואס איז אומריין, כמה דלא טהור לא אכיל, ווילאנג ער איז נישט ריין קען ער נישט עסן קיין קדשים, פארוואס? ווארט אביסל, עס נישט עסן קיין steak פאר אפאר טעג ס'וועט גארנישט געשען, עס מילכיגס. אף האי נמי דמום עובר ביסט אזוי ווי ביסט טמא, ווארט כמה דלא מתקן לא אכיל, ווילאנג מ'וועט נישט ענדיגן די surgery ער וועט נישט קענען גיין אויף די אייגענע פיס, זאל ער נישט עסן, ס'וועט גארנישט געשען. משמע לן לאמיר דברי עשה, ניין אפילו א מום עובר קען אויך עסן א חלק אין די, נישט נאר עסן, נאר קען אויך מאנען זיין חלק אין די קרבנות. געשטאנען אין די משנה כל שאינו ראוי לעבודה אינו חולק בבשר וכו'. פרעגט די גמרא ולא, really? א כהן וואס קען נישט טון די עבודה קען נישט עסן? והרי בעל מום דלא ראוי לעבודה קען נישט טון די עבודה וחולק די באקומט יא זיין חלקה. ותו נאך איז שווער, הא ראוי לעבודה חולק sound אזוי ווי עס גייט ביידע וועגן, טאמער ער קען נישט באקומט ער נישט, באקומט טאמער קען ער יא באקומט ער יא, יא הא ראוי לעבודה חולק, הרי טמא בקרבנות ציבור דראוי לעבודה, א ביי קרבן ציבור ווען די די כהנים זענען אלע טמא כלל ישראל איז טמא קען ער טון די עבודה, ואינו חולק, ער באקומט אבער נישט זיין portion. זאגט די גמרא ראוי לאכילה קאמר, די ברייתא מיינט צו זאגן אז דער וואס איז ראוי צו עסן, דער וואס איז נישט ראוי צו עסן ער קען נישט עסן, so די תנא וויל דא זאגן אז כדי זוכה צו זיין צו א חלק, צו קענען מאנען די חלק, איז פעלט אויס דארף מען זיין ראוי צו עסן, די היתר דארף זיין ער דארף זיין ראוי צו עסן, דעם פרעגט מען צוויי קשיות, היות דער כהן בעל מום איז ראוי צו עסן די קרבנות, אויב אזוי קען ער באקומען זיין חלקה, און לאמיר טא, א כהן וואס איז טמא קען נישט עסן אפילו ביי קרבנות ציבור, פארדעם קען ער נישט באקומען זיין חלק גייט נישט קענען מאנען זיין חלק. פרעגט די גמרא והרי קטן דראוי לאכילה ער קען עסן, ואינו חולק ער קען נישט מאנען א portion, זאגט די גמרא הא לא קתני. די ברייתא האט נישט געהאלטן, די תנא פון די משנה האט נישט געזאגט אז כל הראוי לאכילה, ער גייט יא באקומען, ער קען יא מאנען א ירושה. אין other words, דו קענסט מיר נישט פרעגן די קשיא פון די קטן וואס ער קען עסן קדשים even though ער קען נישט באקומען קיין ירושה. די משנה וויל אונז זאגן דווקא די חלק, אז איינער וואס איז נישט ראוי צו עסן קדשים, ער באקומט נישט קיין חלק. אבער ער איז נישט געקומען צו זאגן אז יעדער איינער וואס איז ראוי צו עסן גייט יא באקומען זיין חלק. ס'איז דא מענטשן וואס זענען ראוי צו עסן און ער באקומט נישט קיין ירושה, ער באקומט נישט קיין חלק דערפון. דאס הייסט even though אונז האבן געזאגט א כלל אז מי שאינו ראוי לאכילה אז אינו חולק, מיינט נישט אז דער וואס איז ראוי לאכילה מוז זיין ער גייט אויך באקומען א חלוקה. ניין די צוויי זאכן גייען נישט אלעמאל צוזאמען. ס'איז אמאל דא א כלל וואס מצד אחד איז עס אזוי, אבער די opposite דערפון מיינט נישט אז די כלל גייט זיין פארקערט. אמאל אזוי אמאל אזוי. למשל, דאס איז קלאר אז איינער וואס לערנט נישט ביי א שיעור דף היומי גייט זיכער נישט ענדיגן קיין שס. דאס איז קלאר. איינער וואס לערנט נישט גייט זיכער נישט מאכן קיין סיום, אבער פארקערט דער וואס קומט יא אן איז אויך נישט קיין ראיה ער גייט זיכער ענדיגן שס, ס'איז מעגליך ער גייט skip ן אפאר וואכן אפאר טעג, אפאר מינוט, ער וועט נישט האבן קיין סיום שס. דער וואס ווערט נישט, דער וואס ווערט offended איז דא עפעס מיינט מען אים טאקע. now לאמיר זאגן איינער וואס ארבעט נישט גייט זיכער נישט מאכן קיין געלט, איינער וואס ארבעט נישט, אבער ס'מיינט נישט צו זאגן אז איינער וואס ארבעט יא גייט יא מאכן געלט, ס'דא א chance. אבער it's not 100%. די זעלבע זאך, איינער וואס איז נישט ראוי לאכילה גייט זיכער נישט באקומען קיין חלוקה. אבער ס'מיינט נישט פארקערט אז דער וואס איז ראוי לאכילה גייט זיכער באקומען א חלקה. די צוויי זאכן are not tied hand in hand, it's not mandatory. און דער וואס קויפט life insurance? איז גייט דער agent זיכער מאכן געלט. זאגט די גמרא השתא שכוח פאר די plug. די גמרא השתא דאתית להכי, יעצט אז מ'איז שוין אנגעקומען צו די כלל אז ס'איז נישט whatever שטייט אין די משנה דאס שטייט אבער די opposite קענסטו נישט ארויסנעמען, לעולם כדאמר מעיקרא קענסט נישט אזוי ווי מ'האט געזאגט ערשט אז איינער וואס איז נישט ראוי פאר די עבודה באקומט נישט קיין חלוקה. אי משום טמא, הייסט צו פרעגן א קשיא פון די כהן טמא איז מקריב קרבנות ציבור און ער באקומט נישט קיין חלקה, וועל איך זאגן טמא לא קתני מ'רעדט נישט דא וועגן א כהן וואס איז טמא, דאס איז not א subject. ואי משום בעל מום, אז פרעגן א בעל מום, ער קען נישט טון די עבודה, און מיט דעם אלעם קען ער מאנען א חלק, ס'איז דא א special לימוד אויף דעם רחמנא רמי הייסט דא א בפירוש'ע פסוק אז א כהן א בעל מום באקומט יא זיין חלק. געשטאנען ווייטער די משנה, אפילו טמא בשעת זריקת דמים, איז געווען טמא בשעת שפריצן די בלוט, לאמיר געדענקען דאס איז די עיקר עבודה, דאס איז די עיקר צייט ווען די קרבן ווערט גערעכנט ווי א קרבן, וטהור בשעת הקטר חלבים, לאמיר זאגן מ'קען דאך מקטיר זיין די חלבים א גאנצע נאכט, so ביי די time מ'איז מקטיר די חלבים איז עס שוין ריין, אינו חולק, באקומט ער נישט קיין חלק פון די קרבנות. איז די גמרא מדייק, הא טהור בשעת זריקת דמים, לאמיר זאגן ער איז געווען ריין בשעת שפריצן די בלוט, he started off with everything according to code, וטמא בשעת הקטר חלבים, ער איז געווארן טמא שפעטער ביינאכט, חולק קען ער לכאורה יא באקומען, לאמיר זאגן ער האט געטאטשט א שרץ, ער האט זיך גע'טובל'ט, און נאך נאך הערב שמש קען ער שוין עסן. איז חולק גייט יא באקומען א חלק. זאגט די גמרא, מתניתין לא כאבא שאול, אונזער משנה קומט נישט אזוי ווי אבא שאול, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. אבא שאול אומר לעולם אינו אוכל, דער כהן קען נישט עסן, ער באקומט נישט קיין חלוקה פון די קדשים, עד שיהא טהור משעת זריקה עד שעת הקטר חלבים. עס דארף זיין פון די שעת זריקה ביז הקטר חלבים זאל ער בלייבן ריין. דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק המקריב, דאס איז די זריקה, את דם השלמים ואת החלב לא תהיה שוק הימים למנה. היות די תורה האט צוגעגליכן און געשריבן נאנט די הקטר חלבים, לערנט אונז אפילו הקטר חלבים נמי בעי דארף ער אויך זיין ראוי בשעת ראוי צו טון די עבודה בשעת הקטר חלבים און טאמער נישט באקומט ער גארנישט. בעי רב אשי, האט רב אשי געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין א כהן וואס איז געווען ריין בשעת שפריצן די בלוט, און ער איז אויך געווען ריין בשעת מקטיר זיין די חלבים, but אינצווישן נטמא בינתיים, צווישן די צוויי עבודות איז ער געווארן טמא, דאס הייסט ער איז געווארן טמא נאך זריקת הדם, ער האט געטאטשט א שרץ, ער האט זיך גע'טובל'ט, יעצט צווישן איז ער געווען טמא, אבער ביינאכט איז ער שוין ריין, מעג ער עסן אדער נישט? מאי, וואס איז די הלכה? די גמרא איז מסביר די צוויי צדדים, צי זאג איך בשעת זריקה און בשעת הקטרה בעינן, די צוויי זאכן דארף ער זיין ריין, והא איכא למעשה איז ער סיי ביים שפריצן די בלוט, סיי ביים מקטיר זיין איז ער געווען ריין. או דילמא אדער קען זיין עד שיהא טהור משעת זריקה ועד שעת הקטר חלבים without a break in between, למעשה איז דא געווען א הפסק ס'איז נישט קיין רציפות, קען זיין ער איז נישט qualified, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה. זאגט די גמרא אמר רבא. רבא האט געזאגט אז די שיטה מקובצת איז גלייך מעורר אז ס'דא אסאך וואס זאגן אז ס'מיינט רב און נישט רבא ווייל ער גייט ברענגען א מימרא פון רבי אלעזר ברבי שמעון. רבי אלעזר ברבי שמעון איז געווען פון די שפעטערדיגע תנאים, אבער רבא איז געווען די דריטע דור פון אמוראים, so רבא האט לכאורה נישט געקענט זען רבי אלעזר ברבי שמעון, מה שאין כן רב איז געווען פון די יונגסטע יונגעלייטלעך פון יענע דור איז יא שייך ער זאל האבן געהערט פון תנאים, פארדעם איז רב תנא פליג. so אמר רב, האי דינא דער דין מרבי אלעזר ברבי שמעון גמירנא, interesting statement, דאמר ווי האט ער עס געזאגט? בבית הכסא, ווייל אין בית כסא האט ער געזאגט די זאך, ס'הייסט רב האט אזוי געזאגט פאר זיך, די גמרא גייט פרעגן פארוואס טאקע איז געווען מותר ער זאל קענען זאגן די statement אין בית כסא, איז דן תו, לכאורה קען מען דן זיין די following שאלה, בא טבול יום ואמר, דער טבול יום קומט און ער זאגט צו א ריינע כהן, תן לי ממנחה, געב מיך פון א קרבן מנחה פון א ישראל ואוכל, even though יעצט בין איך נישט ריין, אבער איך וועל עס עסן ביינאכט נאך די טבילה, דעמאלס בין איך שוין qualified. אמר לו קען דער כהן אים זאגן, ומה במקום שיפה כוחך, מיין איך אין א פלאץ ווי דו האסט א שטארקע כח, you are א VIP, למשל בחטאתך ביי דיין קרבן חטאת, so אונז ווייסן די כהנים האבן נישט געקענט טון די עבודה ווען זיי האבן געוואלט, נאר וואס דען, זי האט געדארפט גיין מיט די בית אב, מיט די משמר, דעמאלס האט ער געקענט טון די עבודה, אבער א כהן האט געהאט א urge ער וויל ברענגען א קרבן ער וויל טון די עבודה, האט ער געקענט ברענגען א עקסטרע קרבן אליינס, א קרבן נדבה, דאס האט ער געקענט מקריב זיין און דאס האט ער דאס האט ער יא געקענט טון די עבודה. א קרבן חטאת, סיי סיי טאמער ס'איז געווען א קרבן נדבה סיי טאמער ס'איז א חובה אזוי ווי א חטאת, קען ער עס טון whenever ער קומט אפילו ס'איז נישט זיין משמר קען ער עס מקריב זיין. so דארט איז יפה כוחך. אבער מיט דעם אלעם דחיתיך, קען איך דיך אוועקשטופן, מה אם במקום שיפה כוחך, ווי די תורה האט דיר געגעבן א שטארקע כח בחטאתך ביי דיין קרבן חטאת, דחיתיך מיט דעם אלעם קען איך דיך אוועקשטעלן מיט חטאת ישראל ביי א רעגולער קרבן חטאת האסטו נישט קיין רעכט, אין other words דו האסט נישט קיין רעכט אין א חטאת ישראל ווען ס'איז נישט דיין דיין צייט, היות דו ביסט א טבול יום קענסטו נישט באקומען קיין שום חלק פון א חטאת, ווייל די תורה זאגט הכהן המחטא אותו יאכלנו און די גמרא דרש'נט דער כהן וואס איז ראוי מקריב צו זיין ער האט א חלק אין דער קרבן, און היות א טבול יום קען נישט טון די עבודה באקומסטו גארנישט פון דעם. אויב אזוי במקום שהורע כוחך במנחתך, א פלאץ ווי דו האסט שוואכערע כוחות, ביי דיין מנחה ווייל א מנחה פון א כהן ווערט אינגאנצן פארברענט און באקומט גארנישט, קומט אויס די כח פון א כהן ביי א מנחה איז שוואכער פון א חטאת ווי ער באקומט יא זיין חלק, אויב ער ברענגט א חטאת קען ער עסן די חלק, איז מותר פאר אים צו עסן א חלק פון די קרבן, מה שאין כן ביי די מנחה באקומט ער גארנישט, איז אינו דין שאדיחך ממנחת ישראל אז דו גייסט גארנישט באקומען פון די מנחת ישראל, די ריינע כהן מאכט אים א קל וחומר, די תורה האט דיר געגעבן א שטארקע כח לגבי חטאת מער פון מנחה, so אויב א טבול יום באקומט נישט קיין חלק פון א חטאת פון א ישראל איז זיכער גייט נישט באקומען קיין חלק פון א מנחה פון א ישראל. זאגט די גמרא די טבול יום קען אים ענטפערן, מה אם דחיתני מחטאת ישראל, האסט מיך טאקע אוועקגעשטופט פון די חטאת ישראל, כשם שיפה כוחי כך יפה כוחך, ווייל אונז זענען ביידע גלייך ביי די חטאת ישראל, תדחני ממנחה שכשם שהורע כוחי, אזוי ווי מיין כח איז געווארן שוואך ביי א קרבן מנחה פון א ישראל, כך הורע כוחך, אזוי אויך איז דיין כח שווער, ביי דיין קרבן מנחה ביסטו אויך נישט קיין מחותן, און אויב אזוי ביי מנחת ישראל, קען מיך עס יא, אונזער כוחות זענען שוואך, אונזער כוחות זענען equal, אויב אזוי ביי מנחת ישראל ברענג מיר נישט קיין ראיה אז איך בין שוואכער ווי דיר, נאר קענסט מיך געבן א חלק פון דער קרבן. אויף דעם גייט דער ריינער כהן אים ענטפערן, הרי הוא אומר שטייט בפירוש ביי די קרבן מנחה, לכהן המקריב אותה לו תהיה, בוא הקרב, דו קענסט, דו ווילסט, דו האלטסט, ס'קומט זיך דיר, לאמיר זען, דו קענסט טון די עבודה? אויב דו קענסט טון די עבודה ואכול וועסטו קענען עסן. היות א טבול יום קען נישט טון די עבודה, ער איז דאך נישט ריין אינגאנצן, אויב אזוי האט ער נישט קיין חלק אין די קרבן. די גמרא גייט דא דורכגיין multiple סארט קרבנות ווי ער וואלט געקענט האבן א טענה. so אונז האבן שוין געלערנט א טבול יום באקומט נישט קיין חלק אין א קרבן מנחה. וואס איז מיט א חטאת? so אויב די טבול יום זאגט צו די ריינע כהן תן לי מחטאת ישראל ואוכל און לאמיך עסן. לאמיך עסן ביינאכט ווען איך וועל זיין ריין וועל איך עס קענען עסן. אמר לו זאגט דער כהן דער ריינער כהן ומה במקום שהורע כוחי במנחתי, ביי מיין קרבן מנחה ווערט עס אינגאנצן פארברענט, מיט דחיתיך קען איך דיך אוועקשטופן במנחת ישראל פון א מנחה פון א רעגולער ישראל, אויב אזוי מקום שיפה כוחי בחטאתי, א מין קרבן וואס איך בין שטארק ביי א חטאת ווייל אונז קען מען עס עסן, אינו דין שאדיחך מחטאת ישראל, איך וויל דיך נישט געבן קיין portion פון דעם, איך האלט דיך נישט ביים געבן פון מארגן, so דער ריינער כהן גייט מאכן א קל וחומר, אויב איך קען דיך אוועקשטופן דיין תביעה פון א טבול יום לגבי א מנחה, קען איך דיך זיכער אוועקשטופן לגבי א חטאת. אמר לו, גייט דער טבול יום אים זאגן, ומה אם שדחיתני, ווייל דו קענסט מיך אוועקשטופן מנחת ישראל, כשם שהורע כוחך כך הורע כוחי, אזוי ווי דו ביסט שוואך לגבי א מנחה פון א ישראל, בין איך אויך שוואך, תדחני מחטאת ישראל, שכשם שיפה כוחך כך יפה כוחי, אזוי ווי דו ביסט שטארק ביי א מנחה פון א ביי חטאת ישראל, בין איך אויך שטארק, בין איך אויך א מחותן. אין other words, די טבול יום זאגט אים, שטופט אוועק די קל וחומר פון די ריינע כהן. ער זאגט אז ס'איז מעגליך די reason פארוואס איך באקום נישט קיין חלק פון די מנחה, איז ווייל איך בין שוואך, מיין כח איז אויך שוואך געווארן ביי א קרבן מנחה, און ממילא קענסטו נישט ארויסלערנען אז איך זאל נישט qualify ען צו באקומען א חלק פון די קרבן חטאת, ווייל דא האט די תורה מיר געגעבן יא א גרעסערע portion. אויף דעם גייט דער ריינער כהן אים ענטפערן, הרי הוא אומר שטייט לגבי די קרבן חטאת המכהן המחטא אותו יאכלנו, בוא חטא, לאמיר מאכן א test, קענסטו טון די עבודה אדער נישט? ואכול, אויב דו קענסט טון די עבודה קענסטו עסן, היות ביסט א טבול יום, קענסט נישט טון די עבודה באקומסטו גארנישט פון דער קרבן. How about א שלמים? אמר ליה טאמער די טבול יום זאגט צו די כהן תן לי מחזה ושוק פון די special portions וואס באלאנגט פאר די כהן פון א שלמים ואוכל איך זאל עס קענען עסן ביינאכט שפעטער נאכדעם וואס כ'וועל מיך טובל'ן, אמר ליה האט דער ריינער כהן אים זאגן ומה במקום ביי א פלאץ שיפה כוחך וואס הייסט בחטאתך ווי דו ביסט א מחותן דחיתיך קען איך דיך אוועקשטופן מחטאת ישראל מקום שהורע כוחך בשלמים א פלאץ ווי דו ביסט שוואכער פון א שלמים ווייל די ישראל באקומט די גאנצע portion שאין לך בהן אלא חזה ושוק דו באקומסט סתם די צוויי portions די rest באקומט די בעל הבית אינו דין שאדיחך אז איך וועל דיך נישט לאזן נעמען פון דעם, קען די טבול יום אים ענטפערן, ניין, מה אם דחיתני האסט מיך אוועקגעשטופט מיין חטאת, שכן הורע כוחי אצל נשיו ועבדיו, איך קען נישט לעבן פון א חטאת, קען מען נישט share ן מיט זיינע נשים און עבדים, ווייל די פסוק זאגט, על זכר יאכל אותו איז ממעט איז exclusive פאר די men's club פון די כהנים, מה שאין כן אלע שאר ירקות די אנדערע מענטשן וואס עסן פון דעם באקומען גארנישט. אויב אזוי, תדחני מחזה ושוק שכן יפה כוחי אצל נשיו ועבדיו, דאס זעה איך אז ער איז א גרויסער מחותן, ער קען דאס אפילו געבן פאר זיינע עבדים פאר זיינע פרויען, אויב זאל ער יא קענען באקומען. אויף דעם גייט דער כהן טהור אים ענטפערן, הרי הוא אומר לכהן הזורק את דם השלמים לו יהיה, בוא זרק ואכול, לאמיר זען טאמער דו qualify סט, שפריץ די בלוט וועל איך דיר געבן און טאמער נישט, קענסטו גארנישט באקומען. היות די טבולים קענען נישט טון די עבודה פון א שלמים, באקומט ער אויך נישט די חזה ושוק. קומט אויס, מען האט ארויסגעלערנט פון די פסוקים אז טבול יום קען נישט באקומען נישט קיין חלק פון א מנחה, נישט קיין חלק פון א חטאת, נישט קיין חלק פון א שלמים. יצא טבול יום, דער טבול יום גייט ארויס totally צובראכן, קולו וחמיריו, אלעס וואס ער האט געוואלט דרש'נען אלע קל וחומר'ס על ראשו אויף זיין קאפ, אין other words, מה אם דחיתני ער בלייבט מיט די קשיא און ער האט נישט. אונן מימינו ומכוסה כפרה משמאלו. זייער דין איז אזוי ווי אים, זיי באקומען נישט קיין חלק פון די כפרות, פארוואס? די כלל איז ווייל זיי קענען נישט טון די עבודה, אויב אזוי qualify ען זיי נישט צו באקומען פון די פלייש. זאגט די גמרא, פריך רב אחאי, רב אחאי האט געפרעגט א קשיא אויף א ברייתא, ווייל דער לשון פריך טרעפט מען נישט קיין סאך אין שס, די only place מען טרעפט עס איז נאר ביי רב אחאי, געווענליך טרעפט מען א קשיא מיתיבי, מקשה, פריך איז not a common לשון, so תוספות זאגט right away אז רב אחאי איז געווען די דור נאך רב אשי און רב הונא און רב אשי וואס האבן מסדר געווען שס, it was added אונטער שס נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען א finished שס, מ'האט געוואלט האלטן א סימן אז ס'איז נישט פון די regular שס, האט מען געשריבן א אינטערסאנטע לשון פריך רב אחאי, ער איז געווען א generation שפעטער ממילא he was inserted, obviously געווען א גרויסע מדריגה מ'האט אים אריינגעלייגט, אבער he was one the next generation ממילא האט מען געמאכט א סימן. לימא ל. וואס? ס'איז א לשון פון פרעגן, קען זיין. יא. אבער ס'איז נישט די common לשון פון שס. מקשה און מיתיבי. זאגט גמרא פריך רב אחאי, לימא ליה זאל דער טבול יום זאגן צו די כהן וואס ער טהור, תן לי מבכור ואוכל. געב מיך פון פלייש פון א בכור, דאס קען איך יא עסן. די כהן טהור גייט מען קענען וועל אוועקשטופן. משום דאמר ליה, ער גייט אים זאגן, ומה במקום שאירע כוחי בחטאת. ביי א חטאת איז שוואך מיין כח. פארוואס? ווייל אצל נשים ועבדי איך קען זיי גארנישט געבן פון דעם אפילו ווען איך בין ריין, און מיט דעם אלעם דחיתיך מחטאת ישראל קען איך דיך אוועקשטופן איך לאז דיך נישט עסן פון די חטאת ישראל, מקום שיפה כוחי בבכור, דכוליה דילי, ס'איז אזוי שטארק מיינס, it's totally mine, in other words, איך קען עס געבן פאר מיינע עבדים פאר מיין גאנצע משפחה, נישט נאר דאס, מ'געבט עס לעבעדיגערהייט פאר די כהן פאר מ'האט עס אפילו גע'שחט'ן, די כהן איז מחיוב עס צו ברענגען צו ירושלים, און דאס איז גראדע געווען א מורא'דיגע טירחה פאר די כהן צו ברענגען, ס'איז געווען א מורא'דיגע הרג צו ברענגען פאר די כהן צו ברענגען קיין ירושלים, און ממילא האט מען געציטערט די כהנים גייען דווקא מאכן א מום to get out of it, imagine שלעפן א לעבעדיגע בהמה קיין across פון צפת קיין ירושלים, ס'איז א הרג האט מען געמאכט א מום מ'האט עס אויסגעלייזט, האט ער געדארפט ברענגען עדים אז ס'איז געשען naturally נישט ער איז דווקא געגאנגען טון, טאמער נישט האט מען אים גע'קנס'עט אז ער טאר נישט הנאה האבן דערפון וועגן דעם מום וואס ער האט אריינגע sneaked, ביז ער וועט האבן א צווייטע מום, ער וועט טרעפן א צווייטע מום דעמאלטס וועט מען אים לאזן get away with it ער וועט עס קענען אויסלייזן. על כל פנים, אינו דין שאדיחך ממני איז נישט קיין קל וחומר איך זאל דיך אוועקשטופן זאלסט נישט באקומען קיין חלק פון דער קרבן, קען דער טבול יום אים ענטפערן, מאן דכיסני מחטאת מען אוועקשטופן א חטאת כשם שיראה כוחך, דו ביסט שוואך ביי דעם, דו קענסט נישט געבן פאר דיין משפחה, כך יראה כוחי אזוי אויך בין איך אויך שוואך, אבער תדיחני מבכור שכשם שיפה כוחך, כך יפה כוחי, דו ביסט אויך, אלע כהנים, איך און דו באקומען נאר א חלק קטן פון דער קרבן, פון א regular קרבן, מה שאין כן א בכור באקומט מען די גאנצע. אויב אזוי זענען מיר שטארק, געב מיך מיין חלק אפילו איך בין טמא, לאז מיך אויך נעמען מיין חלק. אויף דעם גייט דער כהן אים ענטפערן, הרי הוא אומר את דמם תזרוק על המזבח ואת חלבם תקטיר, ובשרם יהיה לך, בו זרוק, דו האלטסט דו קענסט, לאמיר זען, דו קענסט שפריצן די בלוט, ואכול, דעמאלס וועסטו קענען עסן. היות א טבול יום קען נישט מקריב זיין, אויב אזוי האט ער נישט קיין חלק אפילו פון די בכור. ואידך, רבי אלעזר ברבי שמעון שטייט נישט ער האט דערמאנט אז, אז פארוואס האט ער נישט דערמאנט די פאל, די פאל פון בכור ווייל ס'איז אנדערש פון אלע אנדערע, פארוואס? ווייל פריך די טבול יום קען אפפרעגן די רייד פון די כהן און זאגן מי כתיב ובשרם לכהן הזורק, די שפריצער זאל עס באקומען, ובשרם יהיה לך כתיב, אפילו לכהן אחר, אפילו אויב איך בין נישט ראוי יעצט לטבול יום, איך קען נישט טון די עבודה, but ס'באלאנגט פאר די כהן, קענסטו מיר עס געבן. די פסוק זאגט נישט exactly ווער גייט באקומען די פלייש פון די בכור, שטייט ובשרם יהיה לך, ס'איז אנדערש פון אלע אנדערע פסוקים וואס שטייט ביי די חטאת די מנחה און די שלמים, דארט שטייט בפירוש די פלייש באלאנגט פאר דער וואס האט עס מקריב געווען. קומט אויס ביי בכור איז משמע אפילו א כהן וואס איז נישט געווען ראוי עס מקריב צו זיין בשעת די עבודה קען באקומען די חלק שפעטער. פארדעם האט רבי אלעזר ברבי שמעון זוכה געהאלטן אז די טבול יום קען יא האבן א חלק פון די בכור, פארדעם האט ער נישט included דאס אין די ליסט מיט די אלע אנדערע וואס שטייט בפירוש אז די כהן דארף זיין ראוי צו טון די עבודה און טאמער נישט באקומט ער גארנישט. back to the cross question וואס יעדער האט דא געוואלט פרעגן. והיכא עביד הכי, וויאזוי האט רב געקענט זיצן און לערנען, וויאזוי האט רבי אלעזר ברבי שמעון געקענט זיצן און לערנען אין בית כסא? והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, כל מקום מותר להרהר, ווי מען וויל קען מען לערנען תורה, די exception to the rule איז חוץ ממרחץ ומבית הכסא. אויב אזוי האט ער נישט געמעגט לערנען בית כסא, זאגט די גמרא לאונסיה שאני, ער איז געווען אזוי דבוק אין די תורה, ער איז געווען אזוי אריינגעבאקן אין די תורה, ער האט זיך נישט געקענט קאנטראלן, ער האט געלערנט אפילו אין בית כסא, די קאפ איז אים געלאפן, ער איז געווען א אנוס בהרהורו, מיט זיין טראכטונגען, ממילא האט ער געמעגט אפילו ארויסזאגן די ווערטער דארטן as well. נאכדעם איז ער אריין פשוט לערנען, רשי לערנט אז ער איז אריינגעגאנגען שפעטער אין בית מדרש און האט איבערגעזאגט די תורה וואס איז אים יעצט איינגעפאלן, ער האט עס איבערגעזאגט, ער האט עס איבערגעזאגט שפעטער און מען האט עס אראפגעשריבן. אבער פשטות לערנט מען, רבי אלעזר ברבי שמעון איז אריין מיט די מחשבות פון בית הכסא און ער האט עס איבערגעזאגט נאכדעם צו רב. ווייל די יעבץ לערנט בפשטות אזוי ווי די לשון הגמרא גמירנא דאמר בבית הכסא, רב האט physically געהערט, רב איז געווען אין א אנדערע סטול אין בית הכסא בשעת ער איז געווען דארטן און ער האט עס פון דארטן געהערט, אויב אזוי זאגט די יעבץ אז איינער וואס איז אויף אזא מדריגה, ער קען זיך נישט קאנטראלן, ער לערנט אין בית הכסא, נישט נאר ס'איז מותר פאר אים צו לערנען, נאר מ'דארף אפילו נישט מוחה זיין, מ'דארף נישט האקן אויף די וואנט, זיי שטיל, עי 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 עי, מ'טאר נישט לערנען, זי זיי שטיל, עי, אויב ער לערנט דארטן, לאז אים אפ, mind your own business, מסתמא געווען פארענטשעס ווען רבי אלעזר ברבי שמעון איז אריינגעגאנגען, ניין, געגאנגען צו הערן די פשעטלעך, תורה היא ללמוד אז אני צריך, אזוי איז מסתמא געווען. אבער על כל פנים, ס'איז נעכטן נאך געווען ניטל, ס'איז געווען צדיקים וואס האבן מורא געהאט צו גיין שלאפן. ס'איז געווען אנדערע צדיקים וואס האבן זיך געביסן די ליפן בשעת זיי זענען געווען אין בית כסא, געביסן די פינגערס מ'זאל זיך נישט האבן מ'זאל נישט לערנען, אבער ניטל איז געווען צדיקים וואס זענען נישט געגאנגען שלאפן, ס'שטייט פון קאמינקער רב שטייט אז ער איז נישט געגאנגען שלאפן ער האט מורא געהאט ער האט גע'חלומ'ט ביים לערנען, ער זאל נישט נכשל ווערן ביי לערנען ניטל ביינאכט איז ער נישט געגאנגען שלאפן. אבער רבי דוד שמואל האט געזאגט פארוואס טאקע פונקט ביי רבי אלעזר ברבי שמעון איז געשען אזא סארט זאך אז ער זאל לערנען אין בית כסא. אז די גמרא זאגט אין שבת רבי אלעזר איז ארויסגעגאנגען צוזאמען מיטן טאטן רבי שמעון פון די מערה, האבן זיי געזען מענטשן זענען busy מיט עולם הזה, האבן זיי געקוקט און זיי האבן פארברענט, און איינער האט געזאגט זיי זיי גיי צוריק אריין אין די הייל און פארברען מיר נישט די גאנצע וועלט, זיי זענען ארויסגעקומען, ווי רבי אלעזר האט געקוקט האט רבי שמעון עס געפיקסט, מיט זיין צווייטע קוק האט ער עס געפיקסט, און דאס רבי אלעזר געווען און רבי שמעון איז געווען אזוי דבוק אין די תורה זיי האבן נישט געקענט סובל זיין קיין שום עולם הזה, איז מסתבר אזא סארט מענטש איז אזוי דבוק אין די תורה, אים איז שייך צו זיין א אנוס אפילו אין בית כסא, ער קען נישט טראכטן פון עפעס אנדערש, ממילא ברענגט די גמרא די מעשה דווקא ביי דעם, on that note לאמיר דאנקען רב קרויט די sponsor פאר די חודש פאר אפטיילן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.